بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من تراب وأثبت كل شيء في الكتاب. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى الآل والأصحاب، صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما تلازمت السنة بالكتاب. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت، إلى آخر الآية. Kwezi watukufu wa masiwa, rwalo hunu ndani harumwa e Farantsa, rwalo pvondze, rwalo masiwani. Usiku wa leo, mimi Ali Muhammad Kasim, tsiwono ngiyo wajibu hangu nidje nipvehe muhono wa tanga wahatru si wandru rilo Farantsa pia, no walo haina pvahanu, ulawana no mswiba wa mze wahatru, ikao halawa, na ndjahumo udja sha tsika ulinda baadhwi ya wandru wamdjuwao hakuu, waenshi nao hakuu, watekeleze eza hawo. Ntsi harumwa mbio za ushindana na mndru, sho wajibu hangu, ho muda nakana mi naye, ndje ntekeleze kalima la ulawana no mswiba wahahe, wo yalawa hunu duniani. Ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada yapvo ngaripveho muhono wa tanga owatrende, iyo nde famiyi yahahe, wao ndo wana, wao ndo wadzadze wahatru, wao ndo wananyasi, wao ndo wadjomba, wao nde le djidji la Fumbuni, iyo nde ntsi ya Mbadjini, iyo nde masiwa yo mana. Rihundrwa ni mswiba muhuu, ikao mswiba unu, wadjoka djaronese baadhwi ya ndrongoo pvanu, ama mimi, shakhsiyan, personnellement, ngamoneso shakhsiyatuhu, e personnalité yahahe. Ntsi harumwa siasa, ntsi harumwa hazi yafanya, baishe zontsi hazitekeleza, mana Mwenyezi Mungu amnike bahati, hazamba waye, raidja lawa duniani, iyo bahati Mwenyezi Mungu amnika, ndo ka hamba ze hazi yafanya pia, hamba izo yalauza pia, omwisizoni hunu, adja kahonesa ze jitihadi yafanya, zahe masiwa, rezo pvondze, yaonana na ntsi na ntsi, reza ho masiwani, e jitihadi ikao ndo yafanya. Haizo wanama, rimdjiliya no tangani, na si ratsuka apvo hezi Mungu, sha rika apvo hezi roho, ngaranyisao mswiba unu, na si no wandru wahe masiwa yo mane, mana almarhum Sayyid Hassan bin Sayyid Hashim Al-Almai, Al-Almai, ikao hakaya عنوان الأمر وسيماؤه ومخايله وأشراطه. Almarhum Sayyid Hassan bin Sayyid Hashim, Mwenyezi Mungu hamnika bahati nkuu na daraja zindji. Ikao ze daraja izo zo udjua ukana baadhwi ya wandru, sha zo enadi kazitsanganyiha hama ndeheli zamtsanganyishiha. Baada ho mswiba unu, ikao ronesa aya ya Kur'ani, kainu ahadi ya Mwenyezi Mungu, haina nafsi lazima ilawe hunu duniani. Baada yapvo Mwenyezi Mungu yofanya izo yandzao, hamtwaa mbepvoni, hamvukisha no mndro. Haina nafsi. Au hamtwaa mbepvoni, hamtria harumwa omndro. Haina nafsi. Almarhum Sayyid Hassan bin Sayyid Hashim, nde mana namba inu shakhsiyat, e personnalité yahahe. Mwenyezi Mungu hamnika daraja nkuu zindji. Adjuwa ka ye mfaume, mana hazalwa ni mfaume. Hamnika min ali Sheikh Abubakar bin Salim. Hamnika hazalwa mdji mtukufu na ntsi nyi tukufu, ikao ndo wadzadze he Ngazidja, wao ndo wako utrende, wandru wadungu. Hamnika twabiya ndjema zo shinda aenshi no wandru wontsi piya. Warabu wakaurongowa amba السلطة سكرة. Pvanu ufaume ula ulevi. Mndru udjo uminya haina ndrongo zontsi piya. Mndru udjo udanganya haina mipango yontsi piya. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhwi. Montsi yaparo namba waye, yaoka Mngu shahidi, ekudjaona kondja paro amba mi mndru wa Hashimu Mfoma Mbadjini, sha mi hamba mi Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Yo tawadhu, unyenyekevu, utoshevu, malezi mema, twabiya ndjema, ikao zishindi zimbe hapvo. Ekinyume, nde baadhwi ya wandru ikao katsina idzima harumwa izo djoka hamba, yandzo ikenge udjumo wandru wontsi piya, ngufanyo izo yandza ba kapvatsi udjo rongowa. Anga makalima mararu, ikao makalima yao, eka tsendo onesa mfano harumwa ndrongo mbili. Ngapvo akili, izo harufu ndraru yo aini kaf lam. Ngapvo makri, izo harufu ndraru yo mimu kaf re. Ngadjandiswa he makri, ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. Ngapvo wandru Mnyezi Mungu hawanika makri, ko wowo wo hamba pvala ngwaona akili. Ni tafauti ya makalima yanu yo mayili, ngadjo onesa pvaha, mana baadhwi ya wandru watsouya pvembe makalima yanu, wo uhadalwa ni wandru. Makri zitimbi. Eka ngawe nawe na mndru mwendza makri, hafaliki ndrongo kume, hahambia wende nawe naye, bimaana apvo ngudjo renge shenda urentsi ze ndzima. Ye uhonesa ndjema, sho mwiso zombi. Ye urandazi sha yangamiza wandru yavuke wayeshe. Haina pvanu yadjo henda, sheni ye hayi yahundre zindji, yarentso wandru. Ama akili, ikao le kalima la akili ufunga. Yaani ngwambo, ndrongo zitsodjo kauka djalahe, zitsodjo paro mpwasheo, raye, ro wandruhuze, ro mdji, re ntsi, re kabila hayi. Akili hamana mandrwadji ufunga hindru, bimaana apvo ngotsudjo ezo hamba, kazindzo hambwa urentse za sa tsoambishia, kazinka zambishia. Mze watru, Said Hassan Said Hashim, baada Mngu amnike ze kiemba izo piya. Montsi nde yaho ufaume. Mana pvanu haina pvanu pvatukufu. Wandru waye kangwandzo waminye wodjo utia ila. Kana ke mtukufu hata sha hala mdji mtiti. Hala mdji mhuu. Na ke mtukufu hata sha hala kabila ntiti. Hala kabila nkuu. Na ke mtukufu hata sha ena twabiya mbi. Akana twabiya ndjema. Na ke mtukufu hata sha wamzao ntsini mwa wandru. Wao ndo wako utrende. Apvo nge apvo ngoone mukabala heli Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yampangia. Kazontsi piya zilo hahe. Na zinu eka ngizo na wandru, yo ndo wakati ikao wola uza waminye haina ndrongo zontsi piya za hunu duniani. Eka mndru hadjihundru hazalwa na wandru, hazalwa ni harumwa mdji, ngapvo wandru kwe embuda wako hurema ndo mdji yazalwa. Ye zontsi piya kanizo, kapvatsi swilaha paro irumia harumwa izo. Sha ka ushukuru ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mze watru Said Hassan Said Hashim tsimdjuwa, hauridjulana, o wakati ikao nde yaka ambassadeur hunu Paris. O titini pvo nadopvira, izo nanga ikao ndjadjo subuti nzitsengele pvo raka Komori. Ama hunu pvo yadjaka ambassadeur wahe Komori, hunu ndo pvanu raka ukurubiana, swafi. Haka mpesi, wandrongo, ramhura mtiti. Ridjulana Paris, baada apvo itiswali iyo idungu, tsimhundru mbaba, mwendza irumbi, mwendza imani, mtukufu, udjuo wandru, upvamo wandru. Mana pvo ngamdjo nsamia mdjo onesa daraja ikao yaho wafaume piya wa hunu duniani. Eka hundru mathalan apva, haina mndru yamwona, baishe mwana wa mwana hahe, she tsamba kwezi. Yo ndele kalima kola mbanda. Nele kalima la kwezi na utukuza, lintsi la Ngazidja basi. She ze kabila ndjema za kifaume za kidamu, ndjamba ne midji, nde ze kabila ndjema za kifaume za kidamu, le kalima la handani kwezi. Ba te makafiri. Bushini wa ujirani mwasi, nga ukabila ambwa Andrina, ba yeni mndru akovirana naye tsamba mana wona tupu. Ba za kwezi. Kadja paro rantsi kwezi. Eka wende Angleterre, udja Belgique, warumia wa Shingereza na indrini, haina mndru atsamba good morning, sir. Kadja paro rantsi nkavu, ye damu iyo. Enda Ngazidja waone. Wende waone ze asili izo pia. Udjo ihundra Ntsudjini, udjo ihundra Kwambani, djeli udjo ihundra Fumbuni, tsina tso shinda ndzungusie Ngazidja pia, ngodjo ihundra Mitsamihuli. Le kalima ilo la kwezi, wala watukufu wahatru, lo hama dziwa wa msiwa, wo kwadjihenda pvatsini lo. Bimaana walelwa ndro, wapangwa ndro, horoho pvondze, yapvo ngorohao ni malezi mema yao. Baadhwi ya wandru wambe kwezi, sha linde shidjo udunga eka tsi hidwa. Ama wanu le bumbwa lahao kwezi. Aka mpole. She le kalima ilo mwandzo nilifasiri tsena. Ila ho pole. Epvanu upole ndi. Upole mndru tartibu. Sha upole, ili riwambe ndo, haina mndru mpole, ye udjuwe haki yahe, iyo yapvohwa, ni yekao hamilwa ha nvu, kangerengwao ni mndru. Warabu waka urongoa wamba ukaya, ولا خير في حلم إذا لم يكن له بوادر تحمي صفوه أن تكدر. Kapvatsi faida, eka mleo mndru nge mpole, katsina mvume, zo waniliyo upole ula, utsitrilwa nkudi, hau zila ndrahafu zahe zitsiminiwa. Bimaana pvo mndru mpole, ye udjo udaye haki yahe, ye udjo amba tsi ndizo, ye udjo amba karidja kubali, ye udjo amba katsurendeha, ha nvu, hau ha wema. Yo ketsumboha. Neka mndru nge mpole kiasi yoka haina shahahe, ngutsobohasho, yado amba alhamdulillahi, woye uparwa sunu. Yaani bimaana pvo eka na haya. Idhan leo eka ngarambo mndru mpole, utsidjo amba mbona mahala fulani arongoa djau, naam. Eke haki yahe ngupvohwa. Eka ono mndru ngudhulumiwa, yapvo lazima pvahe arongoe. Yo haki yahe. Neka kose swifa iyo, yapvo ketsina maana yeho henshi hunu duniani. Said Azam, Said Hashim Al-Almai, amandeli rahamba, hazaya, halelendo, wanao si ukana sinao, daura wendele otrangani, riwendele otrangani, nano mdji, nane le bavu amandeli nahamba, nane masiwa yo mane. Mana wa Said Hassan, Said Hashim, pvangapvo mndru ko ye uzalwa mdji, ye uzalwa daho, hau hazaliwa ntsi, ngapvo mndru ko yetso zaliwe dunia kamili. Woyi waho wandru pia. Kweli hazalwa iho, kweli halelesheya iho, kweli hadzishwa iho, she wahatru pia. Emaana ndi, haina shema shaho wandru pia. Haina shitsona faida hata mwinyi sho, ye udjo shiharaya. E Mwarabu aka urongoa wamba uka, رب نفس قيست بنفس سواها، لو بهن افتدت لقل انصرام. Ngapvo mndru, nafsi ya mndru, ko yenge ndo pvimwa na nafsi shihwi zabaki, enge zilawa zila shihwi, enge zitolwa zila shihwi, ha sababu yahe ndzima roha, enge wandru shihwi, wadjitowa fidia. Ha sababu ya mndru mdzima roha, wandru wadjo amba ka eshihwi shila, sho ishashi, au ezihwi zila, zo zishashi, hane thamani yahe mndru waye she, hane thamani yahe mndru waye she. Mana mndru hakana maana, hafanya hazi zindji zahe masiwa. Haniliye masiwa, ro masiwani, ro pvondze. Hata adje afe, kadjarantsiwa hamba ndrongoo za eze haki zahe masiwa. Enamna ikao ndo yahenshi. Pvatsina udiwazo wananya. Almarhumu Ali Bazi. Almarhumu Ali Bazi, mfano. Almarhumu Taki Abdul Karim. Ikao wo wafaume amanda, wo wafaume ba, wo wala damu za kifaume. Sha kadjaka waswifu baada wala damu za kifaume, atsoka waswifu, ka wananya yaenshi ne nawo ndo kihazi. Pvakeze marehemu mndru djaye, pvakeze wandru wawo wontsi pia, hashindi haonesa e tartibu ne mipango ikao ndo yashinda yendane nawo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnika bahati, na ndapvo ikao emaha mindji yakaniyo. Emaha mindji yakaniyo. She akili yahe tsoka nde namna ila wiyo, wiyo, wiyo yaka mna idjana. Ikao le funvu ilo la ushukuru Mnyezi Mungu, mana eka ngarisomao harumwa edini yaho Silamu, si unda wanazioni, wa hadithi, wa fikihi, wajau, wajau. Ikao si udjo hambiwa no wanazioni walo apvaha, karandzi maha fulani mtsirenge mirongo yahahe, be akili yahe ketsi ndjema. Hawe akili yahe ipvuha baada maha fulani. Sha ye akili yahe imbaliya, daima wa abadan. Hakaudjuwa izo yambao, hakaudjuwa izo yarendao, hata idje honde, o wakati ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaka mkhitari. Said Hassan Said Hashim, Said Hassan Said Hashim, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdjaaliya ze daraja zila zontsi piya razamba, yala damu ya kifaume ne ze tartibu piya yakanazo, sha hakandze ntsi yahahe, hakandze, yaani masiwa yahahe, hakaudjitoleya ha nvuu ye yarumishiha, raha akili, ra mipango, ra tartibu, yeoneso wandru ka zinu zo urendwa, zinu kazirendwa, zinu nariziye pvanu, zinu narihapvuwe. Halawa hele kalima ilo. Ikao washashi wako undriha ne swifa yi. Harumishe daula ya Komori maha mindji. Nde mana yamba pvanu e tarikhi ya mndru mndru tso ifanya waye. Sha wisha unu mwishizoni hayamba. Mi tsi miongoni mwa wahiba, mi tsi miongoni mwa wadhulumu. Wakaudhulumiwa wakana, wadjodhulumiwa wakana mo, wandru piya wazishiya. Mngu hadjaaliya yala mahala, hau le bahala kuu, yadjoka ukazi walo baada hafu, yeye waye halipvanguwa, wamwona kwadja subutu amba ka ndrongo fulani, ndrongo fulani, ndrongo fulani. Sha enshi waye, Mngu amnike bahati, haonese ze hazi yafanya piya. Kadjahiba anike mwana, kadjahiba anike nduhuze, sha hafanya hazi basi. Hafanya hazi basi. Ngarindjiyao upande wahahe no mdjibaliyo wahahe. Said Hassan, Said Hashim, rimono sontsi, enamna kadjibaliya ha utukufu. Mana mndru mtukufu ye utrundwa ni wendji, ye mtukufu sha ye upva nayi, ye mtukufu sha ye mrenda nayi, ye mtukufu sha ngwambo mbi. Izo piya kadjaka nizo, sha Mnyezi Mungu hamrahatsa, hafanye ze ndrongo zahe zontsi piya ha ukamilifu, hadja hashemeza, emasiwa yatsanganyihe, emasiwa yafanye amani, emasiwa yahundre kheri, emasiwa wangaliye mendo, hadja kaonesa mfano, amba ngono pvo ralelwa ni Said Mohamed Cheikh, Mngu namrehemu, Said Mohamed Cheikh, na mi na fulani, na fulani, na fulani, na nawo wazee wawo wakawona hule, enamna ralelwa nde namna sisi ratsohenda taridje rihonda apvaha. Libeya lahe likaya, wana hawo ngwawo, washuhudiye ze ndrongo ndjema izo piya, ikao ndo yeye yakauzifanya. Said Hassan bin Said Hashim Al-Almai, hadjaka na funvu la saya la ajabu. Harumwa wandru wakausoma dua, ntsudjuwa Al-Habib Omar, sha harumwa wandru wakausoma dua, ye mengoni mwa wandru wakausoma dua hakuu. Kana imani ndjema, na ikhlas, ni salafi salih. Hakausoma dua. Mi ngamna ushahidi, ntsu radjula na Paris, basi parenda namlauliye loteli yakaya. Bahi pvo randjiya, ntsohundra fuko la kamili, litsodja ziyo za dua basi, ziyo za dua basi. Yetso ndo kantso pvo tasa ombo Mngu hata ineri. Na haina mndru wombo dua, wende mndru ikao ye karibu na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuu. Apvo nge izo pvazo zikaumbiriliya, zimsaidiya zile ikao ndo yapanga, reka ndizo yambao, reka ndizo yarendao. Ama wanadamu mndru kashindi wahauwa, iwahauwo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha le funvu kuu la mwanadamu, ndo urandazi kakarifanya djau, eka wandru wala wakubali ndizo, eka kwadja kubali yapvo ndizo, sha ze ndrongo zila zodjo ufanyishihe namna iyo. Hakana itikadi yawo hakuu. Nena almarhum Ali Bazi pvaya hakana itikadi iyo. Mana doroha Moroni he mindo hata yenda Itsandra mdjini, wo kaburi dju Al-Habib Omar bin Sumed. Haina djumwa, iyo akaifanya. Tsu zindru adjaka upvira. Sho wandru wao wakanizo. Ntswambo wasa wakawayi la, sha wanu yitsoka mauradi, uka haina usiku lazima zifanyihe. Mnyezi Mungu akamdjaaliya, akana ufaswaha. Baye mizaha yahahe nge mndru hayiri, djo kadjalimwa mndru, na pvo yeyira, ye ushukuriwa. Mi amweshelea paro dja Marseille, halafu yadja one Vigouroux, wakati wende ya Camer. Halafu la Vigouroux akamsafara, ampulie wapvili mwaye, yado paro kwa Aziz. Ba hata djo mwona mba, ha? Wantsifikiri tsi mi amlindo mndru mhutsola mnene mle, ntsodja tsi mndru mna mndru mtiti, mtiti, mtiti. Baye mzugole heli ya tseya. Yaani, emizaha ya Said Hassan yadjo udhi. Inge mndru adji hadjo yamba. Yaani, djo kadjala hahe, yeye yamba yo mtukuza zaidi. Wala mzungu wa mandja kaudjo kabone mndru hodada namna inu. Hamdjo ntsingoni, wala uliana. Mngu akamnike akili iyo, ike akili iyo yimndru wa hata, ngariwonao, akaustehi wazee wahe, Al-Habib Omar bin Sumeid, ha, Al-Said Muhammad Abdurrahmani, nano wandru wadji wadunga apvo ntsi pia, akawastehi wandru wao, na uwatukuza, wala waka ndzia ndjema. Heni yatsuka ndzia ndjema, kadja kamnika daraja. Sha wala waka ndzia ndjema, akaulauza yeye watsangile. Ye kari mndru harumwa ndrongoo za kweli. Yamba zinu kazirendwa. Zinu kazambwa, nariziye pvanu. Enge ndrongoo djizo zoka djalimwa mndru, hadjoka hahulwa nge hafu. Sha alhamdulillahi rabbil alamin. Na ushukuriya. Ifamiya, enamna wakaumpanga. Mana Waswahili wakaurongoa wamba uka ukiona vimeelea, vimeundwa. Yakaoneshe uha, sha pvala shipangwano hohenda. Shipangwano. Sha sho pangwano randzi ngesa ila shidjo, euha, shidjibizo wandru wontsi pia. Apvo nge, almarhum, ikawa tarikhi yahe iyo, amandele rambao ka, sisi ngaritsungo zila shakhsiyat, personnalité zahe, omdjibaliyo marengweni, omdjibaliyo sirikalini, omdjibaliyo pvondze, haka mndru ikao, hakamiliha eze ndrongoo zontsi pia. Na kweli, mndru hama ndaye, mndru ikao, hama Indira Gandhi, hama Gandhi, pvoko paro Abul Hind. Wandru dja wala, Mnyezi Mungu ho wapve harumwa ntsi, hau harumwa isiwa, inge andzo maha 100, au maha 200, au maha 300, wandru wadona mfano dja ula. Wandru wadona mfano dja ula. Kalima yadjo ulamba, lo ushangazo wandru wontsi pia, he akili Mnyezi Mungu yakamnikayo, yamdundzayo. Tsidjandza Wakomori mwishele, narishiye. Ngapvo mndru kweli rongola shindru wantsi, senda tari wafikiana, kanaziye pvanu apvaha, pvapvanu apvaha izo yambao, tsi ndrongoo za hamba, yo djo uminye akili. Ngapvo mnashioni, kwe djo uba, amba ndrongoo hata, henda hata hondo daraja. Ramba, hama ndo Isini Muhammad Abdurrahman, Mnyezi Mungu amdjaaliye, alhamdulillah, hatsofane akili ya, hatsosane akili yahe ho kaburini. Djeli ikao leo almarhum Said Hassan, hadjasini akili iyo, hakata, kadjapvweza, kadjapvwewa, kadjareleha, kadjarelesa, she mirongo yakamba pia. Mungu amnike khatima ndjema iyo, yo hambe ze ndrongoo zahe pia. E wandru wangapvi leo harumwa Komori. Kowe hifasi amba, maskini yenge amba ndrongoo fulani. Maskini yenge amba ndrongoo fulani. Ye hambe zahe pia, hatsoka ulaha kangulao hunu duniani.